Юркарын дзоньталӧны школаяс, но медводдза классӧ заявление колӧ гижны важ велӧдчанінӧ. Но томулувъяс ныв-зон заводитісны босьтны мӧд школаясын, юӧртіс юркарса администрацияӧн веськӧдлысь Ольга Бригида канму сӧветын веськыд линия дырйи. А дзоньтасьӧмъяс бӧрын велӧдчысь да велӧдысьяс бергӧдчасны ас стенъясӧ. Казьтыштам, 24-ӧд — 25-ӧд воясӧ капитальнӧя дзоньтасьӧм вылӧ тупкасны ӧтпырйӧ юркарса ӧкмыс школа. В период проведения капитальных ремонтов полное закрытие муниципальных общеобразовательных организаций, введение третьей смены обучения и перевод на дистанционное обучение не планируется. Образовательный процесс на вышеназванный период будет организован в рамках соблюдения требований санитарно-эпидемиологического законодательства, а именно все 1, 5, 9, 11 классы будут обучаться только в первую смену. Учебные занятия будут начинаться не ранее 8 часов утра. Проведение нулевых уроков не будет допущено. Капитальнӧя дзоньтасьӧмъяс дырйи школаясысь выльмӧдасны подувъяс, ортсы да пытшкӧс, вежасны инженернӧй везъяс, би провод да пожарнӧй сигнализацияяс. Уджъяс вылӧ мунас 10 кымын тӧлысь.